Bienvenidas y bienvenidos al Museo de la Naturaleza. Soy Marta y soy la directora. Normalmente venís a este museo a ver animales. Esta vez vamos a ver bacterias. Aquí este es un ejemplo muy bueno de las bacterias que tenemos en nuestro cuerpo, para que nos hagamos una idea. Hay miles de bacterias en el cuerpo de una persona. Esta es una mano de un niño de 3 años puesta en una placa Petri, esto es una placa Petri, a cultivar. Puso la mano pequeñita en la placa, se puso a cultivar y todo esto que ha salido, todo esto son las diferentes colonias de bacterias que había en la mano. Una mano normal, para que veáis que hay bacterias en muchos sitios. Antes habíamos visto las bacterias que hay en una mano. Pues aquí hay distintas colonias que se han cultivado, para que veáis cuando vengáis aquí y podéis conocer y os contaremos todo sobre las bacterias. Y un último detalle, esto de aquí, esta cosa cuadradota, es un móvil que se puso sobre una placa Petri a cultivar. Estas son todas las colonias que hay en una carcasa de un móvil. Hay bacterias en todas partes, ¿verdad?